Dobra, jak mówił wieszcz, światła, kamera, krew i wino. Albo jak kto woli po niemiecku Blut und Wein. Ja jestem Niklaus. To jest ostatni dodatek do Wiedźmina. To jest stream i YouTube jednocześnie. Także kto na YouTubie, to gorąco zapraszam na streamy, na Hitbox. Mam już mój mikrofon. Mój mikrofon wrócił. I wraca też Geralt. Także to jest bardzo pocieszne info. I będzie fajnie. Jest trochę mniej fajnie z kuli tego, że nie ma moich save'ów. Że po prostu moje save'y poszły w... No, GOG ich nie przechował. Ja myślałem, że on je przechowa, a on ich nie przechował i... Będę sobie zaczynał od tak jakby nowej gry. Dam sobie nowa gra i tylko... Aha, mogę nową grę plus niby. Nie wiem. Ale dam sobie tylko krew i wino. I zagramy sobie na poziomie... No, takim, żeby się nie męczyć za fest. Miecz i opowieść. Bo wcześniej się tam męczyłem i... Nie chcę się męczyć teraz już. Teraz chcę się rozkoszować historią. Także będzie się to pojawiało na YouTubie, będzie się pojawiało na streamach. No. Można się nie martwić. Ciekawe, na jak długo to starczy. Czytałem, że główny wątek około 20 minut. No, Cielka się spyta, czemu się spóźniłem, powie, że oglądałem Wiedźmina. Dobrze. Dobrze. Dobra. Tutaj nie widzicie... czekajcie. Dobra, krew i wino i tego. Dobra, tylko ja chcę do zadań... Dobra, ja nie chcę serca z kamienia, ja już przeszedłem, ja chcę teraz krew i wino. Działa mega płynnie. Pełno klatek na sekundę. Wszystkie. Ja muszę zrobić najprawdopodobniej zadanie poselstwo z krainy wina. Nawet jestem prawie przekonany. Podstawowa zbroja, wszystko podstawowe. Także będzie można się wczuć w te podstawowe. Działa mega płynnie. Chciałem grać na padzie na początku, ale jednak mi się nie chce. Muszę sobie w ogóle poprzypominać co i jak. Mam do rozdania tyle punktów. Ej, poprzemieniało się to w ogóle. Inaczej to wygląda. Wam to trochę tam zasłania, ale... I ja to tak pamiętam jak przez mgłę. Ale sobie porozwijam. Oczywiście pójdę w atak. Kto nie idzie w atak, ten jest słaby. Dobra, ja to wszystko wiem. One się muszą łączyć ze sobą. Czyli może być 6 po 3 i w ogóle. Dobra. To jeszcze kojarzę. To jeszcze kojarzę. Dobra. Tak, to jest też na pewno potrzebne. No zmienili to, inaczej inny jest wygląd tych menusów, to fakt. I tu sobie kupię jeszcze... To. Tak, wczoraj był patch, to prawda, który dużo pozmieniał. A, co ja robię? Dobra. I to z tego styknie, dobra. Teraz ze znaków. Ze znaków pójdziemy na pewno w Igni. Igni to bardzo fajny znak. I w Quen. I w Quen sobie pójdziemy. Akcji to nie bardzo. Dobra, niestety mamy alchemia.
O, taki podstawowy sobie damy jeden może. A póki nie mam tego, to dam to sobie tutaj. A zaraz, a zdolności w ogóle też musiałbym zrobić. Pociski z kuszy, ja mało używam kuszy. O, to jest mega przydatna rzecz. A ja sobie nie wykupiłem tej. Ha, zwiększa żywotność o 500. Dobra. Regeneracja. Jak najbardziej. Mutageny. A, poprawili to faktycznie lepiej to wygląda. Dobra, i tu sobie pójdziemy jeszcze w co? Czekajcie, na początku... się tu podświetlają, czy coś? Czy ten działa... Ten działa z tymi. Dobra, super. Ten z tymi nie działa. To który działa z brązowymi? Chyba nie mam takiego. Ten tu zadziała z tymi. Dobra, i teraz można by sobie coś... Można by sobie te umiejętności tu poulepszać. No, są na niskim poziomie. Tutaj bym w sumie mógł pójść jeszcze w coś, tak myślę, tylko w co? Z bazowymi żaden. Aha, no ja już tak tego nie pamiętam dokładnie. Dobra, tu sobie te znaki też ulepszymy. I te co tu mamy. Aha, ich się nie ulepsza przecież. Zwiększyli ilość slotów. Czy jest zwiększona ilość slotów? Nie wiem. Mógłbym coś z tego w sumie. Kurde, oleje... A, to są podstawowe przecież. Ja już naprawdę. Dawno w Wiedźmina grałem i trochę nie pamiętam. Na YouTubie będziecie mogli sobie to przewinąć. Na streamie nie możecie. Możliwe używanie kuszy. No ja ta kusza to tak... Nie za bardzo. Pójdę sobie raczej w te ataki. Najpierw sobie chcę wszystko tutaj... Witam Satanus, witam wszystkich. Sobie wszystko chcę poustawiać. I potem dopiero do boju. Czekajcie, daleki art, podtrzymanie glifu. Ja to sobie zrobię tak. O. To sobie zrobię tak. I to sobie zrobię tak. O. Wszystko będzie rozłożone, jak to się mówi... No nie wiem jak to się mówi, porówno w każdym razie. Mam 24 punkty. Dużo fajnych rzeczy tutaj jest. A, mógłbym sobie wziąć... Sobie zrobimy... To... I obrażenia od tych też. I to sobie damy tak, to sobie damy tak. Młynek odblokuj, a młynek się tu musi gdzieś odblokowywać, nie? Tu w ogóle sobie damy jeszcze jednego czerwieńca. I żeby było sprawiedliwie... Ej, a jakbym to tak zrobił? O, bo do tych i tak nie ma. O, no i spoko. Tak się zastanawiam.
Młynek w szybkich atakach. Młynek tutaj jest. Tylko na razie go nie mogę, muszę to sobie lepiej jeszcze ulepszyć. Te takie podstawowe umiejętności najbardziej się kali, nie? Ale o znakach też nie zapominajmy. W sumie Quen i Ignis to są takie, co używam najwięcej. Tego i tak nie użyję raczej. Czekajcie, a co to w ogóle jest? Znaki mogą być rzucane kosztem adrenaliny. To jest akurat ważne. To są ważne rzeczy. Tak, żebym z tego nie rezygnował. Kurde, 14 punktów jeszcze. Nie wiem, co by tutaj... Ostatnio szedłem tak fest w walkę. W sumie teraz też tak zrobię. Tylko nie wiem, czy dokładnie tak, czy troszkę inaczej. W sumie już nie pamiętam, jak miałem tam postać zrobioną. Strumień ognia w Igni. Tylko czy ja to sobie muszę zamienić? Tak, to ja nie wiem, czy ja to chcę. Nie, ja wolę to, a czekajcie. Nie, dobra, to niech będzie sobie. Tego strumienia i tak nie używałem fest mocno. Dobra, pójdziemy sobie w bitkę. Zmieniać przeciwników. No może w sumie tak też zrobić. Ja ostatnio całą grę przeszedłem nie zmieniając w sumie ich w ogóle, tylko ulepszając. Także no. Pierwszy odcinek z krwi i wina, budowanie umiejętności. Tak, chyba tak będzie. W sumie nie wiem, kiedy to zacząłem nagrywać. I straciłem już rachubę czasu. Dobra, na razie styknie. To są zadania z tego. Ja muszę zrobić to. To jest poselstwo z krainy wina. To jest zadanie, co ja chcę zrobić. Czy coś się zmieniło w mapie? Nie. Tutaj się zmieniło troszkę we wyglądzie. We wyglądzie, nie wiem. Broń, no jest tak wygodniej. Wygodniej to wszystko wygląda. I mam te podstawowe rzeczy, co w sumie najlepiej wyglądają. To nie narzekam. Dobra. Spadywamy i jadymy. Potem będziemy sobie ulepszać postać i tak dalej. Ja w ogóle sobie pozwolę zrobić taki jeden myk, bo ta kamera potem zasłania ważne rzeczy. Sprowadzę ją do parteru. O. Gra jest dobrze minimalizowalna, także nie boję się, że się wysypie. Odpocznij. Dychnij. Tutaj są te. Ja biorę wszystko. Spotkaj się z rycerzami z Tusęów we wsi Debrza. No dobrze. Bogowie, niedługo pełnia. Okna dobrze Bogowie! gwóźdź żelazny wbij we futrynę. Dobra. Jak Także jeszcze jadymy. miska mleka Jedź, płotka. Jedź, płotka! wejdą. No, płotka po staremu. Ciekawe, czy dalej taka zabugowana. Zbagowana. Zabagowana. Generalnie nie wiem, czy się coś zmieniło w wyglądzie gry, w grafice. Chyba nie. W optymalizacji nie wiem, bo już wcześniej działało dobrze. Odpocznij. Ja mam ustawienia na wysokie w ogóle, jakby kogoś interesowało. Wszystko na wysokie. Działałoby pewnie na wyższych. I wyłączone włosy, ale... Nie mam, powiem wam... Nie daję na ultra, bo nie widzę różnicy potem.
Tu mam powłączane, tylko jakieś ciulstwa powyłączane. Nie daję na ultra, bo nie widzę różnicy, a działa gorzej pewnie, także nie widzę sensu. I tak wygląda miażdżąco. Ej, zróbmy sobie pierwszą walkę jakąś. W ogóle... Aha. Ej, zmienili wygląd tego. Mnie teraz wszystko będą uczyć. Ej, fajniej to wygląda. Jak to się... Wybiera się puszczając normalnie? Wiecie, tu jest cockblock. Aha. W Tucson są tekstury lepszej jakości. Znaczy wcześniej tośmy chyba w Tucson... To się ciężko wymawia. Nie byli, także ciężko stwierdzić. Dobra. Dodatek ma około 90 zadań, to bardzo dużo, to dobrze, bo ja gram tylko... Ja będę grał, moi drodzy, tylko zadania z dodatku, bo ja już wszystko wcześniej zrobiłem. Co prawda nie mam tych save'ów, ale jak żeście oglądali, to wiecie, że mam to zaliczone, także... Ja tylko z dodatku robię rzeczy. Tu są. Niech będzie, tu są. Po naszemu sam są. No będziemy gadać tu są. Mi się źle wymawia to o. Jak każdemu Ślązakowi. Wolniej. Ej, jaki koń! Tu są. Ej, obadajcie jakie konie. Takich koni wcześniej nie było. Całkiem nowe odlotowe konie. Dobra, płotka jest nieśmiertelna. Gdzie się chowało broń? Ja się boję. Stąd pomoc niepotrzebna. Już się dzieje. Nam pomoc niepotrzebna. Nie bój się, dobry człowieku. Rozwiążemy to raz, dwa. I grasanci już nigdy nie wrócą. Spójrz, Miltonie. Rycerze z Anglii. Chyba. Geralt! We własnej osobie. Witaj, Wiedźminie. Chodźmy do środka. Trzeba godnie przywitać starego znajomego. A wy nie lękajcie się. Niebawem nastąpi kres rządów bezprawia. Bajtel uciekł. Znalazłem waszą wiadomość na tablicy ogłoszeniowej. Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta. Milton de Peyrac-Peyran i Palmerin de Lonfol. Dobrze was widzieć po latach. Zapewniam, że radość jest odwzajemniona. Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę. Wpakowaliście się w jakąś awanturę? Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag, pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz, więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła. Jesteśmy rycerzami z Tucson, a to zobowiązuje. Tucson. Obaj ślubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z grasantami. Ależ oczywiście, że pomogę. Ja jestem taki zawsze skory do tego. Czyli macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi? Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy. Nie wystarczy. Trzeba dać im szansę. Nie raz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia.
W tych stronach to się nie zdarza. Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Niech będzie. Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka Palmerina zawiedzie. Znakomicie. Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów. No. I będziemy się ciulać. Tradycyjnie. Jadą! Jadą! Niemcy we wsi. Słyszycie? Chyba wasi grasanci przybyli. Zatem wyjdźmy ich powitać. Już będą gwałty. Słuchajcie, niegodziwcy! Gewalt. To do nas! Ja, Palmerin de Lunfal, wzywam was do skruchy. Wejrzyjcie w wasze serca. Czy nie widzicie, że są czarne? A to ci jasełka. Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniechamy was. Na pewno się teraz zmienią. No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak? Nie, czekaj, Zor! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki? Ej, komedianty, a żonglować potraficie? Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. No apel chyba nie poskutkował. Wydaje mi się, że ich sumienia pozostają niewzruszone. Próbowałeś, przyjacielu. Dość gadania! Na honor! Wyzywam was wszystkich! Za tu są! Za Beauclair! Na żurawia! Brońcie się, psie-syny! No to zaś trzeba... Bij, kto w Boga wierzy. A kto wierzy, to uwierzy. Nie uwierzy. Muszę sobie prawidła walki przypomnieć. Coś tam jeszcze kojarzę. No dalej! Konie rwą mą miedzę. Cietys. Nigdy się nie nauczycie. Kurde, jakoś tak przelatuje mi te menu. Nie! Się te konie się zarżą. Nikczemnicy!
Tako rzeczy. A jak się robiło unik na alcie, ja? Starczy tego dobrego. Panie rycerz! Ciulej mu! No! Nikczemnicy! Tylko nie chuju. Tu są. Pa! Jak uderzył. To nie jest tarczownik przecież. Tu są. Nigdy się nie Dobra. nauczycie. Nie będę znaku używał na Czemu oni leszcza. nie wychodzą? Przecież już po wszystkim. Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku. Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są. Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu. Tako prawda. Wrócimy, przyjacielu. Chodź, Geralt. Musimy przedstawić ci nasze posłanie. No to mówcie. Co was tutaj sprowadza? Musimy ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Nie patrzcie na czat, moi drodzy. Niech ktoś to zbanuje, bo ja nie mogę. Bo ja mam zepsute bany. No, to było do przewidzenia, że tacy ludzie będą. Bo tradycja w tu są to rzecz To- święta. To był spoiler i to No trzeba dobrze. banować od razu. Cny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krąży. Nie tajma, banować. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił. Wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź tedy na wezwanie. Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc. Jednako w sercach możnych, jak i ubogich. O pomoc błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta. Jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta. To jest ta, co ją Jaskier Tyn. Odpowiesz na jej wezwanie? Ta. Anna Henrietta naprawdę dokładnie tak powiedziała? No, w zasadzie to powiedziała sprowadzić mi tu Wiedźmina, byle szybko, na jednej nodze. Tylko żeby tym razem przyjechał sam. Resztę dodał książęcy szambelan. Sam wiesz, jak jest. Tak, pamiętam. Nieoficjalnie dodam, że możesz się spodziewać wysokiej zapłaty, ale o wynagrodzeniu porozmawiasz już z jaśnie oświeconą. Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej bestii. Jak rozumiem, chodzi o potwora. Z całą pewnością. Choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób. Mamy rysunki zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestię. Ale każdy jest inny.
Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią. Ile osób zabił ten potwór? 2. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze, z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć. Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni. A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa. Zawisza. Corny. Jeszcze pogadamy sobie tam z nimi o tym. Wspomnieliście o turnieju. Dlaczego księżna go nie odwołała? Już za późno. Goście przybyli. W szranki stanie kwiat rycerstwa z 4 stron świata. Ze Śląska. Krewniacy cesarza. Bestia może być zagrożeniem nie tylko dla poddanych jaśnie oświeconej. Rozumiem. Jeśli zginąłby zagraniczny arystokrata, wybuchłby skandal. A być może doszłoby nawet do incydentu dyplomatycznego. Tak by było. A ktoś próbował już zapolować na te bestie? Błędni rycerze na przykład? Ha! Nie jeden próbował zasadzić się na potwora, ale nigdy nic z tego nie wyszło. Bestia jest sprytna. Unika zasadzek i atakuje znienacka. Jest jak duch. Potrzebny nam doświadczony tropiciel i znawca potworów. Czyli wypisz, wymaluj ty. Skąd pomysł, że bestia włada czarną magią? Pierwsza ofiara zniknęła zza stołu zastawionego do wieczerzy. Może nie Biesiadnicy smakowało. Zajęci byli rozmową, albo akurat patrzyli w inną stronę. Dopiero po chwili ktoś zwrócił uwagę na otwarte okno. Slender to Niebawem jest. na ulicy rozległy się krzyki, bo znaleziono trupa. Z drugim zabitym było podobnie. Siedział zamknięty w pokoju. Po domu kręciła się służba. Posiadłości strzegła straż, ale bestia wywlokła go w jakiś sposób na rynek miejski i tam zabiła. Nikt nic nie widział. Nikt nic nie słyszał. Nie boimy się stworzeń, przed którymi chroni miecz i pancerz. Tymczasem o bestii nie wiadomo nic poza tym, że jest nieuchwytna. Zabija bez trudu i bez widocznej przyczyny. No, bierę. Przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów. I okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze. Chyba nie zamierzasz odmówić. Nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej wymagająca. Zatem przyjmujesz zlecenie. Znakomicie. Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy szukając cię po gościńcach, a czas nagli. Jestem gotowy, mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi. Ha! Zatem do tu są. To tu są. Do tu są. Mogła być pogoda ładniejsza przynajmniej. Ale rozumiem, że wyjeżdżamy z Polski do Francji. Także... kurde. Już mnie pierę. Aż mnie pierę. Szkoda, że loadingi dalej takie długie są, no ale to jest... Tutaj jest się co ładować, nie? Przynajmniej. A, od razu ładniej. Tu są kraina wina i miłości. Tak ją zapamiętałem.
Jak z bajki. Trochę się w Bokler pozmieniało przez te parę lat. Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz. Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace. Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaple. Ło curwa. Koniem! Czemu koniem? Ten mu beka na łebie i zadowolony. Kurde, koniec takiego. Nie ma takiego rzucania koniami. Wow, ale zajebał. Kurwa! Myślałem, że ich zabił już. Ciule, Jezus. Au. A. No bijcie go, ale... Właśnie, czemu ja sobie Quena nie zarzucę? Kurde. Uff. Nie idzie. Nie idzie w akcji. Jo to dupca. Ej, ale bijcie go. Kurde, tak blisko. Ugh. Ej, ale poszło tak se, nie? Porywanie się na olbrzyma w pojedynkę nie było zbyt rozsądne. Bo też i miłość nie jest rozsądna. No, Guillaume, której to pannie ślubowałeś, że zabijesz dla niej potwora? Najpiękniejszej. Jeśli nie chce wymieniać jej imienia, to niech nie mówi. Nie znam was, panie. Nie wyglądacie na rycerza. Ale winien wam jestem stokrotne dzięki, żeście mi przyszli w sukurs. To wam się należy trofeum. Godaj, skąd sam olbrzym się wziął? Dziwne. Olbrzymy zazwyczaj unikają zamieszkałych okolic. To nie byle jaki olbrzym, lecz sławetny Goliat. Ponoć był kiedyś rycerzem, ale sprzeniewierzył się swoim ślubom, za co pani Jeziora zamieniła go w dzikiego giganta i wygnała na Gorgonę. Czyli zszedł z gór? Kilka razy do roku głód wyganiał go na niziny. Goliat zabił wielu pasterzy, więc dobrze się stało, że koniec końców trafił na Guillauma.
No ale lepiej No chyba nie na stoi mnie, a nie na Guillauma. i nie gadajmy w szczerym polu. Szefie, panie rycerzu. Przyjmuję trofeum, czemu nie? Może znajdzie się ktoś, kto za nie zapłaci. Dobrze ci szło z olbrzymem. Masz jakieś doświadczenie w walce z potworami? Nie, nie mam. W Tucson walczymy głównie z grasantami, ale poprzysiągłem, że przyniosę damie mojego serca łeb monstrum, wzorem słynnego Gottfryda, pogromcy olbrzymów. Chyba nie zamierzasz polować na bestie. Lepiej zostawić tę sprawę Geraltowi. Zawodowcy. Czeka na mnie inne wyzwanie, a Geralta zainteresuje pewnie, że niedawno doszło do kolejnego ataku. Rzeka wyrzuciła ciało na brzeg, w zakolu przy Kuroliszku. Są tam gwardziści Damiena de la Tour, którzy szukają śladów. Gwardziści szukają śladów? No to lepiej jedźmy tam od razu, zanim wszystkie zadepczą. Ruszajcie. Ja powiadomię jej miłość, że Geralt przybył. Spotkamy się potem na błoniach turniejowych przy namiocie Guillauma. Na błoniach w Krakowie. Zaprowadzę cię do księżnej. Na Światowych Dniach Młodzieży. Ciekawe, czy też będzie kupiec i na potwory te zlecenia. 35 poziom wbiłem, lol, that was easy peasy. Wszystko zbieram oczywiście. Punkty doświadczenia 1432. Lol. Ale patrzcie, ja sobie muszę w ogóle troszkę czułość myszy chyba zmniejszyć. Jak to cudownie wygląda i pomyśleć, że my tam pojedziemy i w ogóle. Mi się tu na razie podoba lepiej jak w podstawce, jest tak ładnie po prostu, jest pięknie wręcz. Ludzie mówili, że to niedobrze, że to tak kolorowo i w ogóle, nie? Że to takie bajkowe, ale kurde... Według mnie to wygląda mega dobrze. Dobra, ja sobie tutaj zakończę pierwszy odcinek na YouTubeku. Także, jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie, moi drodzy, łapkę w górę i widzimy się już niebawem w kolejnym. Elo!